Хәлыбзиақәа, Аԥсны телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны араионқәеи Аҟәа ақалақьи ирыҵаркуа ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҿы акарантин иацҵоуп. Егрытәи афымца станциа аусура аԥкрақәа алагалахар алшоит Џьвартәи аӡы еизакырҭаҿы аӡаҩаӡара ахьылаҟәу иахҟьаны. Арҭ амшқәа рзы адгьыл аҿынӡа иааӡом хылдыз фырҭын, ауааԥсыра ргәабзиара анырра анаҭоит. Егрытәи афымца станциа аусура аԥкрақәа алагалахар алшоит Џьвартәи аӡы еизакырҭаҿы аӡаҩаӡара ахьылаҟәу иахҟьаны. Ари аҩыза аҳәамҭа ҟаиҵеит афымца станциа адиректор хада Леван Мебаниа. Ари аҭагылазаашьа иахылҿиаарц зылшо аиҭакрақәа реилкааразы аҳәынҭқарратә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа» афымцамч анџьныр хада Ҭемыр Кациа аҽимаҳдеит. Џьвартәи аӡы еизакырҭаҿы уажәы аӡы аҩаӡара 415 метра амшын ақәыԥшылара аҿынтә иҟоуп. Афымцамч ахархәарахь еиҳахаз ауп аӡы акритикатә рбагақәа рахь изнеиз ҳәа азгәеиҭоит аҳәынҭқарратә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа» афымцамч анџьныр хада Ҭемыр Кациа. Абри аҩыза аҭагылазаашьа есышықәса иҟоуп. Асы дыцәӡом, иаҟара, ааԥын роуп иазҳауа ианалага. Аӡы еизганы иҟаз илбаауа критический уровень убранӡа инеины иҟоуп. Уажәы март, апрель аԥхара ҟалаанӡа, абри асқәаҵәыҭра иалагаанӡа аӡы иазҳаӡом. Естественный приток ҳәа зырҳәо убри хәыҷы-хәыҷык иаауеит, аха уи иҳахәаӡом уи аҟара. Абжьы шыҟоу абранӡагьы имылбааӡацызт. Ашәарҭа ыҟоуп, абжьы аӡы атурбина аҳауа аҭанагалар ауеит, аӡынҵәа. Уанӡа иноугар ҟаҵон, ишәарҭоуп. Уи авариатә дуӡӡа ҟалар ауеит. 418 уаҳа илбааргаӡомызт Ингулгьес. Абжьы уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам, 15-нӡа ыҟоуп, иахьа уаҵәы зынӡас. Ма ҳармаҷзар, убри аҟны иаангылан, хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла ҳарҭалоит. Уаҳа ԥсыхәа амаӡам. Аӡынра аамҭазы Егрытәи аӡфымца астанциа Аԥсны ахы аҵыхәа алашарала еиқәнаршәаӡом, уи ҳтәыла араионқәа рыхәҭак ауп зымаҵ ауа. Хәба-фба шықәса еиҳазаргьы ҟалап, Ингулгьес до конца ҳазхо иҟаӡамызт, избанзар, есышықәса иацлаҭ инаҳхуа. Абжьы ҩышықәса, уажәы уахәаԥшуазар инаҳхуаз, 40%, 30% иацлеит. Абарҭ аҩышықәса рыла. Нас убри ауп изыхҟьо зегьы. Иахьанӡа Гәылрыԥшь араион, Очамчыра, Гал, Тҟәарчал зегьы Ингәыр иақәтәан. Аха уажәы абџа маҳхроуп. Абџа маҳхыр, Урыстәылахь иацҳҵароуп. Ҳазҭагылоу аамҭазы ҳтәыла афымца анхамҩа ахәҭак Урыстәылатәи Афедерациа аҟынтәи афымцамч аиуеит. Егрынтәи иаауа афымцамч аиԥҟьарақәа раан Урыстәылатәи ахархәаразы ацәажәарақәа цоит. Хәыҷык азапас анаҳаулак, арахь иамхны уахь иаҳҭоит, убриоуп арцәарақәа егьзыҟоу. Хәыҷык иҵегьы инеицәахалак, Урыстәыла иамхны арахь иаҳҭоит, убыс ираӡаны ҳаауеит, цәгьала-ԥсышьала. Абыржәгьы ацәажәара цоит, Кристина Константиновна Озганова дыҟоуп, исыздырӡом иахьынӡанеиуа, аха хәыҷык иасыртырц, ҳазхарц. Ингәыргьы егьи зегьы ааицуҵар, Аԥсны инаҳхуа зегьы абыржәы. Зынӡаск инаҳхуеит 500 мегаватт инеиҳаны. Зныктәи ақәыӷәӷәароуп сызҿу. Убри аҟынтәи, Урыстәылантәи 375, 370 аҟынӡа иаауеит. 140, 150, убранӡа Ингәыргьес аҟынтәи иаҳгон. Абри аҵыхәтәантәи аҭагылазаашьа, даже абри Урыстәылантәи иҳауеижьҭеи, уантәи иҳауа ҳазхаӡомызт. Иаҳгон, аха уажәы уиаҟара ҳазгаӡом. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, афымцамч ахархәара иааубаратәы иацлеит. Амра Зарандиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәылатәи Афедерациа Афедералтә Еизара Аҳәынҭқарратә Дума ахантәаҩы Виачеслав Володин иира амш идиныҳәалеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа. Аԥсны Жәлар Реизара ахьӡала, хаҭала, сара сыхьӡала, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәымшира. Шәара ауаажәлар аполитикатә усураҟны ишәымоу апрофессионалтә ԥышәа ишәылнаршоит Аҳәынҭқарратә Дума ахантәаҩы иаҳасабала имҩаԥыжәго аҭакԥхықәра ду зцу шәусураҿы акырӡа иуадаҩу азҵаарақәа рыӡбара. Аԥсны Жәлар Реизара азхиоуп аԥхьаҟагьы ҳпарламентқәа рыбжьара аус еицура ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аҟәа ақалақь аҿы иаалырҟьаны рхыԥхьаӡара иазҳаит ахәышәтәырҭақәа ирыдҵаало ауааԥсыра. Убри инамадан ақалақь ахада Беслан Ешба аилацәажәара мҩаԥигеит аҳақьым хадацәа аалархәны. Уи аҟны ирзааҭгылан аепидемиатә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы иазгәаҭатәу аусмҩаԥгатәқәа. Инеизакны аҭагылазаашьа зеиԥшроу атәы лҳәеит ҭелла ҳзыҿцәажәоз ақалақь агәабзиарахьчара аусбарҭа аиҳабы Ирма Воԥҳа. Аепидемиатә ҭагылазаашьа ицәгьоуп ҳәангьы уҳәар, исҳәар сылшаӡом, избан акәзар, иахьала иара ачымазара ахаҭа усҟак иӷәӷәаны, абри дельта штамм шаҟаз еиԥш убыс иӷәӷәаны ахы аанарԥшӡом азыҳәан ҳәа, ичмазаҩқәоу рацәоуп, аиеи, процентк рҟынтәи 70, 80% рҟынӡа ауаа чмазаҩхеит, аха имарианы ирхырго аҟынӡа убыс ишьақәгылоуп иахьала. Ачымазцәа, нас, ирымазар асимптоматика, рԥынҵа еихачыма, рыхәда рыхьма, ршора халама, дара иаразнакала, нас, аҽныҵәҟьа, ршора анхала аҽныҵәҟьа анализ аҵара ҳәа рҿынархоит. Уи ус иаҭахӡам, анализқәа апунктқәа рахь анеира иаҭахуп, ахԥатәи, аԥшьбатәи амш убысҟаноуп еиҳарак ПЦР тест иҭҵааны иануанаҳәо, учмазаҩу, учмазаҩым. Аҳақьымцәеи амедик еиҳабцәагьы даара ирацәаҩны ичмазаҩхеит. Ҳазлахәаԥшуала, ҳара ҳамацара ҳакәӡам ара ақалақь аҿы, иара убас ареспубликаҿы зехьынџьара убри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟоуп. Нас ичмазаҩхеит, аха имарианы ирхыргоит зегьы-зегьы. Иамоуп иара бжьымши жәамши абас рыҩныҵҟа иухугоит иара ачымазара. Ақалақь аҟны ахәышәтәырҭақәа русушьа шԥацо, ауадаҩрақәа ҳәа акыр шәзацума? Ҳәарада, проблемак аҟоуп, аха ҳара есымша ҳрыдгылоуп уа, ирыгу, ирҭаху, ирыбзоу зегьы-зегьы еилкааны ҳрыдгылоуп, ираҳҭоит. Ахәыҷқәа рчымазара иагымхаӡац, есыҽны 30-ҩык, ну, 60 рҟынӡа абас есыҽны ҳчмазаҩхоит. Макьана иагхо ҳәа акгьы ыҟаӡам, амала астабильность ыҟоуп, макьана ахы рҽеип ҳәа ҳаҟаӡам, еиҭа иацаҳҵоит ҳәа ҳгәы иаанагоит даҽа мчыбжьык акарантин. 2021-тәи ашықәсазы ашәҟәы иҭагалан 93 000 амҩаныҟәаратә ԥҟарақәа реилагара. Абри атәы иҳәеит Аԥсуа телехәаԥшраҟны имҩаԥысыз апресс-конференциаҿы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭқарратә автоинспекциа аиҳабы Баҭал Агрба. Ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит иаҳхысыз 2021-тәи ашықәсазы аусбарҭа имҩаԥнагаз аусуратәы. Иара убас дазааҭгылеит ҳазҭалаз 2022-тәи ашықәсазы имҩаԥыргараны иҟоу. Апресс-конференциа аҟынтә инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит уаҵәтәи ҳапрограммаҿы. Аԥсны араионқәа рҿы аепидемиатә ҭагылазаашьа азгәаҭаны, атәыла ауааԥсыра акоронавирустә инфекциа рацәыхьчаразы аӡбамҭа рыдыркылеит ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҟны акарантин иацҵазарц жәабранмза 14-нӡа. Абри атәы аанацҳауеит аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра апресс-маҵзура. Иара убас аҳҭнықалақь аҵараусбарҭа аиҳабы иҟалҵаз ажәалагала инамаданы Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба адҵаҟаҵара инапы аҵаҩит ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҿы акарантин жәабранмза 14-нӡа ацҵаразы. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аҵыхәтәантәи лымҩахь днаскьаргеит еицырдыруа аҵарауаҩ, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа афольклор аҟәша аиҳабы, афилологиа аҭҵаарадыррақәа ркандидат, Аԥсны аҳәынҭқарратә университет адоцент Цира Смаил-иԥҳа Габниа. Амитинг аҟны иқәгылаз Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба иазгәеиҭеит лара лыҟамзаара шцәыӡ дуу аԥсуа ҵарадырра зегьы азы. Аҵарауаҩ астудентцәа дырзааигәан, лмаҭәар азнагашьа даараӡа аинтерес аҵан. Еиҳабык, мҩақәҵаҩык лаҳасабала лабжьгарақәа ауаҩы амҩа иаша дықәырҵон. Лҩызцәа иазгәарҭоит ауаҩра зегь раԥхьа ишлыргылоз, лхатә гәаанагара егьа иџьбаразаргьы, ауаҩы игәы нмырхакәа иаҳәашьа дшақәшәоз. Цира Габниаԥҳа анышә дамардеит лқыҭа гәакьа Џьырхәа. Лара дыздыруаз зегьы ргәалашәараҟны еснагь дыҟазаауеит. Цира лхы инаркны лшьапаҟынӡа, ишырҳәо еиԥш, лоура зауроу даԥсуан. Аԥсуара, аԥсуа идоуҳатә дунеи дҭылҵаауан. Аԥсуара ныҟәылгон, аԥсуара дахӡыӡаауан, аԥсуара дазшан. Дшаԥсуаз Даԥсуан дахьыҟазаалакгьы, дахьынхозаалакгьы, Џьырхәа, Аҟәа, Москва, нас еиҭах Аҟәа. Цира Габниаԥҳа атрадициатә дырра ҵаулақәа лыман. Лыман акәым, дрылаҟан, дрылашан, илыциит уҳәар ҟалоит. Иуадаҩуп арҵаҩы, ааӡаҩ, напхгаҩыс исымаз, ашьҭахь исҩызахаз аиҳәшьра ныҟәызгоз лзыҳәа аҵыхәтәантәи ажәа аҳәара. Иуадаҩуп, избанзар, уи ула абыц хыршәзар илбон, иаразнак иуҵалҳәон, аԥсуара лыхьчон азыҳәа. Избанзар, уи аԥсуа ҩнаҭа ламыс пату змаз, хара иԥшыз, ҳаҭырла патула аџьабаа зманы, аха зылаччо аԥсуара ныҟәызгоз иааӡаз аҩнаҭа далиааит. Лара ишьҭылхыз занааҭ ԥсабаратәла леилтны аԥсуа ҭҵаара ҳәа ишьҭылхыз аҿы лыҩнаҭа идәылылгаз ауп, иеихалҳауаз ауп, иахьа уахеи лара дызҿыз ауп. Цира дгәыбылҩын, дқьиан, дразын. Цира дахьцәажәоз аҳәатәы лыманы, нхыҵ-аахыҵ акырынтә ҳаицныҟәахьан. Ԥсшьаран. Аԥсны ақыҭақәа рҟны аекспедициақәа имҩаԥаҳгоз, аиҳабацәа рацәажәашьа лыгәра ганы ирымҳәоз, ахьларҳәоз, иахьлымардоз, уи лара илылаз адоуҳа акәын. Ақьиареи аразреи рыла зыԥсҭазаара ҭәыз Цира Смаил-иԥҳа иеиҵагылоу абиԥарақәа рӷьажәҩара рызуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа литература акафедраҟны лусурала урҭ рымҩақәҵара лнапы алакын 60 шықәсак инарзынаԥшуа. Урҭ аамҭақәа ирылагӡаны иреиҳау аҵара хзыркәшахьоу акыр ишыжәпаҩугьы, дыҟам урҭ рахьтә аӡәы заҵәыкгьы, ҩыза еиҳабык лаҳасабала, Цира Смаил-иԥҳа лгәаԥхареи лыҳалалреи змаламдаз. Ишдыру еиԥш, арҵаҩра ус имариам, зегьы ирыцааиуам. Уи иақәнагоу аҭакԥхықәреи аҟазшьеи ҩнуҵаҟала, ԥсабарала Анцәа иулеиҵароуп. Цира Смаил-иԥҳа аҿар аҵарадырҵара аҭакԥхықәра ҳаракыла иазнеиуаз, иҿырԥшыгаз, ааӡаҩ, амҩақәҵаҩ ихаҿра еснагь иҳаракны изыҟәнубаалоз лакәын. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Абылтәы еилахәыра Аԥсны Оил адиректор хадас дҟаҵоуп Олег Лакоба. Уаанӡа иара Москва иҟоу Аԥсны жәларбжьаратәи акультура усуцентр афонд напхгара аиҭон. Аилахәыра Аԥсны Оил анапхгаҩыс иҟаз Кама Ашәԥҳа даҽа усурак ахь диасит. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахаҭарнакра аконсултә ҟәша жәабранмза 13-нӡа ауааԥсыра рыдкылара аус ааннакылоит, аепидемиатә ҭагылазаашьа инамаданы. Егьыс аусура мшқәа раан ашьыжь 10 сааҭк инаркны 12-нӡа, ашьыбжьышьҭахь 14 сааҭ инаркны 16 сааҭынӡа аконсултә ҟәшахьы адҵаалара ҟалоит ауааԥсыра ирызцәырҵуа азҵаарақәа рыла. Аҭел 226 03 91. Арҭ амшқәа рзы Амхылдыз фырҭын ҳәа изышьҭоу аҭыԥ амоуп адгьыл аҟны. Уи акыр анырра ҟанаҵоит ауааԥсыра ргәабзиара аҭагылазаашьазы. Агәамбзиара змоу ршьақәыӷәӷәара шьҭыҵуеит, зны-зынлагьы рыԥсы маҷхом уҳәо аҿынӡа. Убри аҟнытә, инамыцхәны ахы аџьабаа арбара аҭахым ҳәа рҳәоит аспециалистцәа. Лассы-лассы адәахьы идәылҵлатәуп аҳауа цқьаҿы аҟазааразы. Амхылдыз фырҭын аҽарцәгьоит асабшаҽны. Абри атәы иҳәеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахада ихаҭыԥуаҩ Ианвар Беекба. Магнитная буря, она происходит из-за того, что активность солнечного излучения, она иногда нарушается. На Солнце иногда там происходят термоядерные процессы, появляются пятна на Солнце. Иногда их нету, но появление пятен на Солнце свидетельствует о том, что происходят такие выбросы энергии, солнечной энергии. Они сами по себе для здорового человека не смертельны, но они обостряют, если организм, у большинства людей они ослаблены, иммунитет вот от этой пандемии. Поэтому всякое изменение в окружающей среде оказывает гораздо более сильное влияние на организм человека, чем в обычной ситуации. Поэтому опасность заключается в том, что они действительно там в связи с магнитными бурями может резко меняться давление, резко меняться может температура. Таких методов защиты от магнитных бурь и магнитного излучения или возмущения, оно не существует. Метеозависимые имеют там хронические заболевания, Им надо, конечно, при себе иметь лекарства, которые нужно принять срочно. Аҳауа гәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны аҳауа шыҟац иаанхоит асабша аухеи адырҩаҽны шьыбжьышьҭахьынӡа ақәабаа-сабаа, иара убас асы леиуеит. Амшыша амш аҩбатәи азыбжа анҵәамҭаз ҩаԥхьа ақәабаа-сабаа, аҭыԥқәак рҿы асы. Уахынла 2 градуск рҿынӡа иҵаауеит, ҽынла 6 градуск иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.